Вай шен зерат деа волу стаг мила ву хӀара вовзийта луур ду вайна. ХӀара мила ву аьлча, имам Шаши олу кхунах, ал-Къаффалул Кабир. Къаффал бохуш волу стаг, тӀаккха иза лакъаб олу цунах, иштта цунна тиллина цӀе ю иза, цунна шен цӀе Абу-Бакр олуш, иштта иза олуш хилла цунах, Мухьаммад кӀант ву иза, Мухьаммад ибн Ӏали Абу-Бакр олуш хилла цунах, Шаши бохуш ерг, хӀунда аьлча Ташкентахь шира вай, тӀаккха вайн хьалхалера ширачу маттахь, окху Ташкентахь Шаш олуш хилла. Окху Шаши гӀали чохь ваьхна хилла волу боху маьӀна ду цунна. Къаффалул Кабир аьлла, и къаффал бохуш долу дош, и къуфл боху, догӀа боху маьӀна ду, и догӀанаш лелош хиллехь, дугуш хиллехь, и догӀанаш деш хиллехь, иштта и бахьана долуш къаффал аьлла кхунах. Кабир аьлла, воккха къаффал аьлла хьакъастош, Кабир аьлла кхунна, хӀунда аьлча дехьа ю Туркменистанехь Марв бохуш цхьа город. Оцу городехь Къаффал СагӀир, иза а вай ШафиӀи мазхӀабехь лакхара Ӏелам стаг ву, тӀаккха мазхӀабехь кӀорге а йолуш. Цунах Къаффал СагӀир олу, жима къаффал ву иза, хӀара воккха къаффал ву. Иза Мари бохуш город Туркменистанехь, цигара ву цӀера, кхул 100 шо сов тӀаьхьа веана ву иза. ХӀара хьалхалера имам ву. ХӀара дуьнен чу ваьлла хан хьахор ю вай. ХӀара дуьнен чу ваьлла хан, иштта бусалба дин, вай пайхамар Маккара, Делера салам хуьлда цунна, хӀижра дина терихаца, тӀаккха 291-чу шарчохь дуьнен чу ваьлла стаг ву хӀара. ТӀаккха 291 годехь. ДӀакхалхар хилла кхунна, Дела реза хуьлда кхунна, 365-чу шарчохь. 60 иштта 14 шарахь дуьнен чу ваьхна хӀара. ТӀаккха дукха хьалхалера шира имам ву хӀара. ХӀара муха шира имам ву аьлча, вай мазхӀаб да волуш волу ШафиӀи, шуна массарна а хууш, дӀакхалхар нисделла цунна Мисрехь, тӀаккха 204-чу шарчохь. Оцу ШафиӀил тӀаьхьа 95 шо даьлча дуьнен чу ваьлла кхира. Цундела оцу ШафиӀи хьалхалера асхьабаш олуш, асхьабех ву иза, цуьнан накъостий, цуьнан мутаӀеламех ву иза. ТӀаккха иштта имам Къаффал Шаши, хӀара мила ву аьлча, кхунна макъам йовза еза вайна, тӀаккха мазхӀабехь йолуш кхунна маканат йовза еза вайна. ХӀара вай мазхӀабехь, тӀаккха Ӏеламнаха кхунна хӀун аьлла, цкъа делахь имам вара аьлла, имам дарже хьалаваьлла хӀара, цхьаъ. ШолгӀа делахь, Ӏулумашкахь дукха воккха муфассир олуш, тӀаккха доккха дарж ду иза Къуръан тафсир деш болу нах. И Къуръан тафсир дан йиш йолуш макъаме кхаьчна стаг вара, и тафсир ша дан а дина кхо. Мухьаддис, хьадис Ӏилман ду лакхара стаг вара. Усули олуш, тӀаккха дарж ду иза, усули олу стагах, усул фикъ бохуш, фикъун бух, тӀаккха охьабуьллуш, и бахаш дуьйцуш цхьа жайнаш ду, и жайнаш, тӀаккха гулйина а вара. ТӀаккха тавхьид олуш, тӀаккха вай Дела цхьаъ вар олуш, иза цунах усулуддин олу, усулуддина, тӀаккха лакхара Ӏилма ду кхунгахь, и жайнаш гулйина кхо. Цул совнаха хӀара мила ву аьлча, тӀаккха кхунгахь йолуш ерг мутакаллим бохуш дерг и усул ду, шаӀир, назманча вара, сильнейший лугӀави, Ӏарб маттана дукха говза стаг вара. Шен заманахь коьрта поэт хилла яра, мотт чӀогӀа Ӏарб матта говза буьйцуш, иштта лакхара макъам хилла кхунгахь. ТӀаккха асхьабул вужухӀ олуш цхьа нах бу вай мазхӀабехь, лакхара макъам ю иза. Асхьабул вужухӀ бохуш болу нах милаш бу аьлча, ШафиӀис вай мазхӀаб дас охьаехкина правилаш ю, царах къаваӀид олу. И правилаш, тӀаккха ШафиӀис охьа а яхкина, оцу правилашца, тӀаккха дӀагӀерташ бу и цунна тӀаьхьа баьзнача, тӀаккха оцу ШафиӀис охьаяхкина правилашца, ШафиӀис жоп далаза долу масаилашкахь жоп дала бакъо йолуш нах бу уьш. Оцу правилашца царна придерживаться а деш, и жоьпаш дала стаг вара, оццул лакхара макъам кхаьчна. ТӀаккха и хьукма охьадилла йиш йолуш. Асхьаб вужухӀ вара, муджтахӀид мазхӀаб олу цунах, оцу мазхӀаб чохь ижтихӀад дан йиш йолуш, хьукм, мелла хьукм схьадаккха йиш йолуш, Къуръан чуьра, суннат чуьра, ШафиӀи къаваӀид лар а еш, оцу макъаме кхаьчна стаг вара. ТӀаккха цул совнаха Делах кхоьруш стаг хилла яра хӀара, нехан санна, тӀаккха дуьне дитина стаг хилла яра, дуьне тӀехь ваьлла волчу. Окху Ташкент чохь вагӀа а ваьхна яра иза, хӀокху чохь дӀа а кхаьлла, меттахь а верзина стаг вара. ТӀаккха кхунна дукха мутаӀеламаш хилла, хӀокхунна дукха шайхаш хилла, хӀокхо гулйина дукха жайнаш ду. Кхунна коьрта шайхаш, шайхаш бохуш берш кхунна устазаш бу, кхунна Ӏилма хьехна болу нах бу, кхо тӀаккха шайгара Ӏилма схьаэцна болу нах бу. Уьш милаш бу аьлча, дуьненан гӀараваьлла вуьйцуш ву массарна а вовшах. Имамул аимма шех олуш, имамийн имам леттина волу Ибн Хузайма олуш волу вай мазхӀабехь, тӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь лоруш ву иза, коьрта мухьаддис ву иза. ТӀаккха Сахьихь Ибн Хузайма бохуш, шен сахьихь жайна а долуш, гулйина хьадис жайна а долуш, воккха имам ву иза, цунна мутаӀелам хилла вара, цуьнгара пайда эцна кхо. Цул совнаха, тӀаккха ТӀабари волуш, Мухьаммад ибн Жарир ат-ТӀабари волуш, муфассир ву, сильнейший, дукха хьалхалера шира муфассир ву иза, Къуръан тафсир дина. Цуьнан тафсир тахана дуьнен чохь ТӀабари тафсир, гӀарадаьлла тафсир ду, тӀаккха тафсирул Маъсур олуш, оцу Къуръанан, Къуръанца тафсир деш, Оцу, масала, оцу аятан тафсир дан Къуръан, масала, цигахь далахь, и тафсир деш, цунца тафсир деш, дацахь пайхамар хьадис тафсир деш, и дацахь, Делан салам хуьлда цунна, асхьабий дешнашца деш, уьш дацахь табиӀинаш, асхьабийн тӀаьхьа баьхкинчеран церан дешнашца деш, иштта и тафсир, лакхара тафсир лоруш ду иза, и тафсир дина волу ТӀабари, кхунна устаз хилла, цуьнгара хьаэцна кхо тафсир Ӏилма. Цул совнаха вай мазхӀабехь коьрта Ӏелам стаг ву, мухьаддис волуш, хьафиз волуш, БагӀави волуш, Абул-Къасим ал-БагӀави. ДугӀу жайнаш дина стаг ву, иза тафсир ду цунна, дугӀу чӀогӀа лекхара тафсир ду цунна, Шархьу Сунна боху жайна дина цо. Вай ШафиӀи мазхӀабехь фикъхӀунгахьа хӀара санна асхьабул вужухӀ волуш, мужтахӀид мазхӀаб волуш, оцу мазхӀаб чохь ижтихӀад дан йиш йолуш, хьукм хьадаккха йиш йолуш, ШафиӀи правилашца, тӀаккха соблюдать деш, и правилаш придерживаться деш, муьлхха масъалатехь ШафиӀи жоп далаза далахь, и хьукм охьадилла йиш йолуш волу БагӀави олуш лекхара Ӏелам стаг Абул-Къасим. Иза кхунна устаз ву. Оцу нахера Ӏилма хьаэцна кхо. Уьш дуьненан гӀар бовла, вай мазхӀаб чохь хилла ца Ӏаш БагӀави ма, дуьненан гӀар ваьлла, массо а мазхӀабехь, тафсирехь, хьадисехь гӀар ваьлла воккха Ӏелам стаг ву. И БагӀави иштта ву. Ибн Хузайма иштта вай мазхӀабехь валахь, ду гӀар ваьлла мухьаддис ву, дуьненан гӀар ваьлла. Иштта оцу нахера пайда эцна кхо, кхунна шен мутаӀеламаш хилла, ду лекхара уьш а, ду баккхий мухьаддисунаш, баккхий хьуффазаш бу. ТӀаккха коьрта мутаӀелам мила ву аьлча, гӀар ваьлла волуш волу Абу ӀабдиллахӀ ал-Хьаким Найсабури олуш, сахьибул Мустадрак. Мустадрак боху жайна дина цо, и хӀун жайна ду аьлча, Бухари, Муслимца гулйина долу сахьихь. Ши сахьихь ду, шимма гулйина цӀена хьадисаш. Оцу шина хьадисаш чохь доцуш долу хьадисаш, уьш отдельно, цу шиннан бехкамаш лар а беш, жайна гулйина стаг ву иза. ДукхагӀа жайнаш цо гулйина кхин а. И Хьаким, дуьнен чохь гӀар ваьлла Ӏелам стаг ву иза, иза хӀокхунна мутаӀеламна кхо кхиъна стаг ву, шаьш. ТӀаккха Абу ӀабдиллахӀ ибн МандахӀ олуш воккха мухьаддис ву, гӀар ваьлла, Китабул Ийман, Китабут Тавхьид бохуш долу лекхара жайнаш дина цо, Ӏакъидат, Дела цхьаъ вар Ӏилма, пайхамарш бакъбар, тӀаккха Ӏилма дуьйцуш, тӀаккха долуш долу жайнаш. Дела реза хуьлда царна, Делан салам пайхамарна хуьлда. Иза кхо мутаӀелам хилла ву. ТӀаккха иштта кхин цхьа Ӏелам стаг Абу ӀабдиллахӀ Сулами бохуш, иза кхунна мутаӀелам хилла ву. ТӀаккха Хьалими бохуш вай мазхӀабехь ду воккха Ӏелам стаг ву, мухьаддис волуш, иза кхунна мутаӀелам хилла. ТӀаккха кхо гулйина долу жайнаш дукха ду, тахана дуьнен чохь гӀар даьлла, и жайнаш дарба тоьхна а ду. ТӀаккха Ӏеламнах шайх пайда оьцуш, мутаӀеламаш доьшуш жайнаш ду. Вай мазхӀаб да ву ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, Рисала боху жайна дина ШафиӀичо. И Рисала бохуш долу жайна хӀун ду аьлча, усулу фикъхӀуна, أول من صنف في علم الأصول الإمام الشافعي ву олуш, усулу фикъхӀуна дуьххьара жайна дина ШафиӀи ву. ТӀаккха Рисала аьлла цунах ӀабдуррахӀман ибн МахӀди бохуш волу Ӏиракъера цхьа воккха мухьаддис ву иштта. Хабар даийтина, усулу фикъхӀуна жайна яздо хьара аьлла, иштта цуьнга яздина кехат тайпа Рисала олу, цхьа послание. Иштта цуьнга кехат дахьийча санна цо кеппина дела, Рисала аьлла цунах, ну, онда жайна ду иза. ТӀаккха ШафиӀис дуьххьара оцу усулу фикъхӀ бохуш долу, оцу фикъхӀуна орамаш, цуьнан бахаш охьадуьллуш долу жайна ду иза. ТӀаккха и жайна, тӀаккха дукха Ӏеламнаха цунна шархьаш дина, царех цхьаъ хӀара Къаффал Кабир Шаши ву, оцу Рисалат боху жайна шархь динарг ву, ШафиӀи шен мазхӀаб да волчу ШафиӀичун жайнана шархь динарг хӀара Къаффал Кабир ву, Шаши волуш ву. Цул совнаха кхо гулйина долу жайнаш юкъахь ду, тӀаккха доккха Къуръан тафсир, тафсир Кабир олуш доккха тафсир дина кхо Къуръанан. Цул совнаха, тӀаккха Махьасину шариӀа, шариӀат хазнаш юьйцуш, цуьнан хазаллиш, тӀаккха цуьнан безамехь долу хӀуманаш дуьйцуш жайна гулйина кхо, Адабул Къада, кхел, тӀаккха лелош йолу, юкъахь лелош йолу бусалба нахана кхел, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш жайна гулйина кхо, тӀаккха усул фикъхӀан жайна гулйина кхо, тӀаккха أول من صنف الجدل الحسن من الفقهاء، أو في الجدل الحسن من الفقهاء. ФукъахӀашха джадал бохуш цхьа Ӏилма ду, Ӏеламнахана юкъахь муьлхха цхьа масала юкъадиллича, и масала къовсарехь, тӀаккха цигахь и масала муха къовса деза, и дискусси дӀа муха яхьа еза правилаш юьйцуш. И дуьххьара оцу фукъахӀаш олуш болу нах, Ӏеламнах, фикъхӀ лелош болу Ӏеламнах, хьалхара букъ охьабиллина, окху Ташкент чохь хӀара имам ву, и жайна кхо дина ду. Иштта лекхара стаг вара. Иштта и жайнаш гулйина цо, иштта и мутаӀеламаш хилла кхунна, тӀаккха цул совнаха и устазаш хилла кхунна, оцу шегахь долуш долчу оцу Ӏилманца кхо хӀун дина аьлча, тӀаккха Нафирул Ӏам олуш, римлянаш болчу заман чохь, Византийн импери а йолуш, Константинополь столица а йолуш, тӀаккха бусалба нахана, керистанашна тӀом лаьттачу хенахь, Нафирул Ӏам аьлла, цу заман чохь паччахьо кхайкхар а дина, массо а агӀонашка нах вовшахкхета беза, вайна тӀегӀерташ римлянаш бу аьлла, вовшахкхетий, оха Средней Азияра, Хурасанера дукха адам доьций тӀом бан, цаьрца оццул ша Ӏелам стаг волушехь, лекхара макъам шегахь йолушехь, Ӏилман муджтахӀид мазхӀабехь ша волушехь, цаьрца хьалавоьду хӀара а. Хьалаваханчул тӀаьхьа Накъфур олуш, тӀаккха церан цхьа командующий хуьлу, цо кхарна дуьхьал байташ яздо бусалба нахана дуьхьал. Оццул вовшахкхетта хьалабаьхкина болу чӀогӀа бусалба нах сийсазбеш, кхара сакхташ дохуш, аш аьшнаш беш, цхьа байш язйо цо. И байш цо яздинчул тӀаьхьа, тӀаккха хӀокхарна юкъахь, эскар юкъахь шортта назманчаш хуьлу, кхарна юкъахь матта говза нах хуьлу, Ӏарб маттана кӀорга йолуш нах хуьлу, делахь, хӀара воцург царна оцу церан главнокомандующий байчна дуьхьал жоп дала хӀара воцург цхьаъ вацара бахара. Массара иштта ала аьлла дехар а дина, хӀинца хьо воцург кхин вац хьуна царна и жоп дала аьлла, хӀокхо дуьхьал байташ яхьийтина царна. Байташ чӀогӀа яхьийтина кхо, и байташ яхьийтинчул тӀаьхьа хӀокхеран эскарехь хилла цхьа стаг, тӀаккха Ӏабдулла ибн Мухьаммад ШаӀир. Оцо дуьйцу иза, тӀаккха ша йисар а вина цара Стамбуле хьалавигара бахара. И как раз укхун байташ хьалакхаьччул тӀаьхьа цецбоху церан ахьбараш олуш болу нах, дешна нах бохуш болу нах, церан динехь болуш болу керстанех. Уьш тӀе а баьхкина, шега хаьттира бахара: «Хьо бусалба нехан эскар юкъахь йисар вина хьалавалийна стаг ву, хьуна вовзий и командующийна дуьхьал байташ яздинарг, хӀун стаг вара?» — хаьттира, мичара ву иза аьлла. ТӀаккха ша дӀавийцира боху, иза-м хьан ву имам Шаши. Иштта воккха имам ву Ташкентера, ШафиӀи мазхӀабехь воккха мужтахӀид мутлакъ волуш, ШафиӀи мазхӀаб чохь мужтахӀид мукъаййад волуш, тӀаккха оцу чохь, тӀаккха дукха жайнаш гулйина, иштта лекхара Ӏелам стаг ву иза аьлча, цара элира бахара, оцу ахьбараша, оцу дешна наха. ТӀаккха: «ما علمنا», — элира боху цара, «ما علمنا أن في المسلمين رجلا مثله». Дела вазвар, бусалба нахана юкъахь хӀара Шаши санна волу стаг ву аьлча, оха бакъдер доцуш, тӀаккха тхо тешар доцуш, тхуна хиъ ма дац, тхайн бӀаьргаш хьа ца гича цо яйтина байташ ма боккха боху бу иза аьлла, оццул кӀорге байташ яхьийтина кхо цунна дуьхьал хьал. Цу хенахь оцу эскар юкъахь Средний Азерий, Хурасан хилла ца Ӏаш, Ӏиракъера нах бара баьхкина, Шем махкара нах бара, дукха Ӏарбой бара, дукха Ӏелам нах бара. Царна юкъахь хӀара воцург и жоп дала стаг воцуш, оццул и назманца йолу говзар хилла кхунгахь. ХӀокхо ша окху Ташкентехь, Ташкент охӀлун йолу камарш вайна йовш ю, кхеран гӀиллакхаш вайна довш ду. ХӀокхо яздина цхьа байт ю, Ӏелам нах хьаялош. «وسعوا داري على من نزل، وزادي مباح على من أكل. نقدم حاضر ما عندنا، وإن لم يكن غير بقل وخل. فأما الكريم فيرضى به، وأما البخيل فلم أبل», аьлла цо. ТӀаккха сан хӀусаме воьссинчу хьешина шен хӀусамехь паргӀато йийр ю ша цунна, шорто йийр ю ша. ТӀаккха гатто йийр яц ша оцу стагана. Сан кхача, сан хӀусамехь болуш болу кхача, хьанал бу-кх оцу хӀусаме веанчу стагана. Шен ма тов и кхача баа йиш йолуш ву-кх иза. Ма хьанал баьккхи ша шен кхача олу цо. ТӀаккха и хьаша да чоьхьа ваьлча, тхайн хьалха йолуш ерг, тхайн кертахь, хӀусамехь кийча ерг хьалха охьавуьллуш ю ша. И хьалха охьавуьллуш ерг муьста берам, помидор нас бен яцахь а охьавуьллуш ма ю ша. И чу веана волу хьаша комаьрша а волуш, эла а волуш, сийлахь стаг хилахь, и юур ю цо, реза а хила. Иза иштта а воцуш цхьа бӀаьрмециг стаг хилахь, шена цунна эхь ца хета аьлла кхо. Иштта цхьа эла хилла стаг вара. ТӀаккха ша оцу Ӏилманца беш болу болх дукха хаза болуш, куьйгалла хаза деш вара иза, فردا من أفراد الزمان, шен заманахь тӀаккха хиллачарех цхьаъ ву-кх хьо, хьо саннарг вац, хир вац аьлла хетийта, оццул чӀогӀа лекхара вара аьлла, иштта хестош вай жайнашка хьавалуш ву иза. ТӀаккха лекхара мах хадийна хьавалуш ву. Хьалими бохуш волу оцу воккхачу мухьаддисо, воккха факъихӀ волуш волу мазхӀабехь, цо баха: «كان شيخنا القفال أعلم من لقينا في عصره». Шен заман чохь тхуна гинчарех, оха шайгара пайда эцначарех уггар дика хууш верг вайн шайх лаьттина волу Къаффал Шаши вара аьлла, кхунна Хьалими бохуш мутаӀеллама а аьлла, Хьакимо а аьлла. Иштта шайн мутаӀелламаш, тӀаккха хаза нехан санна лекхара мах хадийна, тӀаккха шегахь хилла долчу Ӏилмана, кхунгахь хилла долчу Делах кхерарна, кхугун долчу жайнашна иштта хьавеана стаг вара. Кхара Ӏилманца хьайна долу къа, Ӏилманца кхара бина болу некъ, цунна тӀаьхьа кхиа гӀерташ, кхаьрца некъ лаца дӀадахьа а Дала товфикъ лолда вайна.